Uyanmak istemiyorum. Hemen alayım. Benim bir atayım. Merhabalar. Sen de kimsin? Ay. Ben hakkım var. Her şeyin kabul olur. O zaman birinci dileğim. Bütün sınavlarım ben 100 alayım. Tabii ki olur. Peki ikinci dileğin ne? İkinci dileğim de zengin olmak. Anladım. O da olur. Ama ikinci dileğim sadece kaldı. Hadi onu da bul. Ve o en sevdiğim kişiyle sevgili olmak. Merhaba arkadaşlar. Bakalım videolar var. İstiyorsanız tabii ki kanalıma like atıyorsunuz. Ve bildiğiniz gibi abone de oluyorsunuz. Hadi bye.